33 гулбайнууд гэрэл толоо задараа, гүлмэр наһые. Сэлгеэхэн Яруунын сэнхир хүхэ, Бага Ярууна гэһэн нуурай хойто эрьедэнь, Баян хаанай хормойдо түбхинэһэн Тулдуун нютаг. Бүхы буряад нютагуудтал адлихан энэ нютагнай адууһа малаараа суурхахын хажуугаар баян нуурнуудайнгаа загһануугаар, хүбшэ тайгайнгаа ан гүрөөлөөр, ажалша малша, ангууша, аргагүй хүндэмүүшэ, хошонгууша зоноороо холо ойро мэдээжэ байха. Энэ жэлэй 8 һарын эхеэр Тулдуун нютагай поэт Цыренжаб Бадмаевтай танилсаха гэһэн зорилготой ябажа ерэһэнээ телехарагшадта мэдүүлэебди. Мүргэлтэй, буянтай шэрэндэ һанагдаа. Эсэгэ өөдөө болоһон эхын гурбан хүбүүд ябаабди. Эжымнай һаалишан энэ талада дарлаа, зуһалан зуһахаа ошохо Тулдуун голоороо. Энэ тэндэ домбараагаа агнажа, сахюур шубуугаа суглуулжа, эжынгээ үниигээ һаанаһаа һана баһа үргэжэл, нэгэ томохон болоходо һүйн юулжа, хамһалсаа болжо ябагдаһан даа. Эгээл түрүүн дүрбэдэхи класста орожо байхадаа Шэрэндынгээ эхин һургуулида мартын 8-да эжыдээ зорюулжа нэгэ шүлэг бэшээд, тайзан дээрэһээ уншаа һэм би, олон зоной урда. Тэрэмнай шэмээ тиимэрхүү юм байгаа ааб даа. Һүүлдэ Гүндын дунда һургуулида һуража байхадаа Цыден-Раднаевич Цырендоржиев гээд манай буряад хэлэнэй багша, мүнөө хэдэн ном гаргаһан баһа поэт, Нараадта һуудаг. Тэрэ хүн «Булаг» гэжэ литературный кружок байгуулһан. Өөрөө уран, өөрөө зураат, манда энэ хүдөөгэй үхибүүдые суглуулжа заадаг һэн. Тиигээд ханын газетэ гараха, энэ наймадахи орожо байтарнай юун соогоо, Гүндэ соогоо хабар радиогоор уншаа һэмди. Местный радиоузел гэдэг гү тэндэ. Тиигээд тэрэл тиигээд түрүүшээр бэшэжэ һураад, переводуудые хэжэ һэм би. Ехэ-ехэ зонуудые, но, хуу түүхэ юм ааб даа, тиихэдэл ехэ бараг шэнги лэ өөрөө һанадаг байгаа. Тиигээд юһэн класс дүүргээд, педучилищида худграф гэжэ отделени нээгдээ, зурагай багшануудай. Тэндэ ошожо, һургуулида ошооб. Тиихэдэ бэшэхээ болёод лэ. Юумэ зурадаг болоо. Юумэ зурадаг болоод, яһала бараг зурадаг. Өөрөө һанахада болоод, тиигээд армида сэрэгэй албанда абаад ябашоо. Саашаа һургуули һураагүй. Айл болоод, хониндо орообди. Маточный хониндо ороод лэ. Тиигээд харахадал хонишод гайхадаг, бүхэли үдэр юушье бодожо ябадаг зон гээшэб гэжэ. Талын тэгэндэ гансаараа. Тиигээд лэ. Та хонишод тухай тиижэ бодонот? Тиижэ бодоноб. Ямар юм бодожо ябадаг зон гээшэб. Бүхэли үдэр ябааш тиигээд. Хүнгэн машина юумээр гээд ябаад харахада тиижэ һанахаар байдаг. Тиигээд лэ би ном абаад гараха. Тиигээд орой ном, орой һургуулида сэхэн хэлэхэдэ, литература юумээр классуудаа залхуурха, уншангүй. Тэдэнэй хуу уншадаг. Нэгэ жаа ухаатай болоод уншахада ехэ һонин болоод байдаг байна. Тиигээд үхибүүдэй сүүмхэ гандагалаад ябаха. Тэрээн соомни альбом, карандаш, шүлэгүүдээ бэшэхэ саарһан, гуурһан, нэгэ хурса донгор гээд ябадаг байгаа. Тиигээд шэнэ газар хахалха яахадаа үндэһэн дүүрэн гараха. Үндэһөөрөө нэгэ фигура, мориной тархи юм малнууд тааруулаад һиилгэжэ һэм би. Тиигээд мориёо шүдэрлээд, мориёо зураха, тархи, хүлынь хуу зуража байжа, үдэр үнгэрхэ. Тиигээд тэндэ баһа шүлэг яадаг болоод. Шүлэгөө тиигээд хайшан гээд хэндэ харуулха. Харбагаа соо нэгэ эшэмхэй, нэгэ юугүй хүн, зүрхэгүй хүн. Яагаад лэ зүрхэн зүрхэлжэ, «Улаан туяа» газетэ эльгээгээб би, нэгэ шүлэг. Тиихэдэмни «Улаан туяада» шүлэгүүдни гараад лэ. Энэ хойшо Тулдуунай юундэ зуһаламнай байгаа. Одоо тиимэ газетэ ехэ баяртай хүн дуулахаар лэ амганда харуулхам гэжэ ошоод, янган саарһам гээгдэшэнхэй. Газетэнь. Газетэнь. Һөөргөө гүйлгэбэ. Энээн хэрэг бургааһан би, бургааһанай хажууда хэбтээ. Тэрэнээ һөөргөө дахин абаашаа. Тиигээд лэ редакци бол бага бага ябадаг болоо. Тэрэнэй хойшо статьянуудые бэшэдэг болоо. Хонишон тухай, тэрэ хониндо байхадамнай һургуулиин багша үхибүүд ерэжэ наада юумэ харуулдаг байгаа, лекци юумэ уншаха. Тэдэниие бага багаар бэшэдэг болоо. Тиигээд план табяад бэшэдэг болоо, ветерандаа бэшэхэ байна гээд, ветерандаа бэшэхэ яаха. Улаан наран мандажа байна үргэн талын нойрһоо һэреэн. Дуулим үдэрые угтажа байна дууша шубууд баһал һэреэн. Гансал тохорюун зүрхэ доһолгон ганганнал даа һөөлдэнги хоолойгоор. Үелһэн нүхэрөө бэдэрнэм, үелһэн тэрэнь яалай даа. Дүрбэн ханатай гэрыем дулааханаар сахидаг, дүрбэн сэбэр хүбүүдыем дүмүүхэнээр үргэдэг, 40 гараһан шамхандаа дуратайб гэжэ хэлэхэм даа. Энэ сагнай хатуухан, эндүүрэлгэншье болохол даа. Үе сагнай элдэбтэй, үймэлдөөншье гарахал даа. Харин гансал аргаараа, хүлисөөд абадаг зангаараа, түбеэр жаргалшье бэдэрэнгүй, тархинь үһэн хируута. Ноёдо һайдһаашье айгаагүй нэгэл наһан хаянда. Иимэл нэгэ зантайхан илдам нүхэр һайтай хүм. Дүрбэн ханатай гэрыем дулааханаар сахидаг, дүрбэн сэбэр хүбүүдыем дүмүүхэнээр үргэдэг, 40 гараһан шамхандаа дуратайб гэжэ хэлэхэм даа. Хүдөө бэшэгшэдэй суглаан юумэ болодог болоо, тэндэ нэгэ грамота барюулжа. Тиигээд лэ юу яаба даа. Юунэй конференция журналистов республики болохо болобо. Тиигээд тэндэ намайе, манай хүдөө бэшэгшэдэй нэгэ хүн ябаад ошоё гээд, намайе ябаад ошоо. Тэндэ ошоод, тиихэдэ уже «Буряад үнэндэ» шүлэг юумэ эльгээһэн байгаа. Тиигээд Булад Намнахов Жанжипов лэ, ну, талада гансаараа гээд байгаа, зон танихагүй. Тиихэдэм өөрөө дүтэлөөд: «Ши Ярууна гээшэ, Цыренжаб гээшэ, тиимэ. Шамтай хөөрэлдэхэ байгааб», — гээд лэ, тэрэ һура һураһаар яагаад лэ, хаашаха юумэ болгуулаад лэ, тэрэ эхилэн бэшэгшэ поэт юумэнүүдээр групповой фото зураг хээд, газетэдэ гаргаа, танилсагты шэнэ нэрэ гээд. Тиихэдэнь тиижэ гаража байхадань орой бүри бэшэгдэхэ байна. Тиигэжэ яагаал даа. Тиигээд энэ танай шүлэгүүд хадаа ехэнхидээ, минии харахадал, үхибүүдтэ зорюулагдаһан шүлэгүүд болоно. Тиигээд нүгөө баһал үхибүүдтэ зорюулагдаһан шүлэгүүд лэ мүн лэ бэшэгдээгүй байһан байха. Өөрынгөө үхибүүн наһан тухай хөөрэхэ болбол, бага балшар наһан тухайгаа. Үхибүүд тухай тиигэжэ хөөрэлдэдэг лэ даа, тиигээд юундэ тиигээд яадаг юм, минии нүхэр хаяа үхибүүн шэнги шэжээжэ намайгаа зэмэлдэг юм, зосоохин тиимэ байгаа юм гү, яагаа юм тиигээд. Но һуугаад тиигээд бэшэхэм гээд бэшэхэ юм үгы. Тэрэ үзэһэн ябаһанаа лэ бэшэгдэхэ байна. Нэгэ жэл үнэсэн үхэр адуулаад, үнэсэн үхэр гээшэмнай арай эзэ юумэ һажааһан дараа тэрьелхэ бариха гайтай юм ааб даа. Үнеэн бүхэн эзэгээ һажаанхай байна гү? Юундэ тиимэ гээшэб? Тэрэ айлаа нохой һажаадаг, тиимэрхүү байдаг бэшэ ааб даа. Тэдэниие хараажа байжал арай эрьюулхэ, тууха. Тиихэдэ тэрэ зон, тэрэ нэгэ ядаха тулихада тэрэ гарадаг байна гэжэ яадаг юм. Мүн аэродром гэжэ нэгэ хатан үхэрэй аргал дээрэ хорхой шубуулай хүрэхэ яахань, тэрээн тухай нэгэ шүлэг бэшээ юм. «Байлтарга» гэжэ тиимэ шүлэгүүд үгы. Ну, буряад литературада. Ну, «Байлтарга» гэжэ баһа шүлэг бэшээ юм даа. Ну, бухануудай мүргэлдөөн тухай бэшээ юм даа. «Мухагшан» гэжэ бэшээ юм даа. Тиигээд энэ «Гарса» гэжэ, тиихэдэ арбаад бараг шүлэгүүд болошоо. Цыренжаб Бадмаевай шүлэгүүд хадаа авторай хүдөө зоной ажабайдал, багашуулай абари зан, һанал бодолые һайн мэдэхэ гээд абаһаар лэ харуулна. Мал ажалда ябахадань залуу хонишодой дунда түрүүлжэ ажаллаһанайнь түлөө 1980 ондо обком комсомол Цыренжаб Бадмаевые Бүхэдэлхэйн олимпиин наадануудта Москва руу эльгээһэн байна. Ажалһаа сүлөө сагта шүлэг бэшэхынгээ хажуугаар Цыренжаб Цырендулмаевич гиирэ үргэлгөөр аймагайнгаа эрхим спортсменүүдэй дунда орогшо бэлэй. Республикынгаа зунай спартакиадануудаар хабаадажа, шангуудта хүртэһэн байха. Буряадайнгаа залуу болон эхилэн бэшэгшэдэй 14-дэхи конференциин дүнгөөр Цыренжаб Бадмаевай шүлэгүүд эрхимдэ тоологдожо, тэрэ аймагайнгаа уран холбооной нэгэдэл болохо «Булагай» шанда хүртэһэн байха. Иимэ республикын удха шанартай шанда хүртэжэ, «Булагай» эгээл түрүүшын лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртэһэн габьяатай. Зэргэлээд аятай амаржа һууһан зүүдэнэйм нангин аянай шубуудтал Яруунынгаа эрье яаруугүй тулаһан түбхинэнхэй гүрэнүүд тулдуумни болоно. Сахюурхан шулуугаа сэбэрлэн угаагаад, холонгын үнгэтэй һаргамаал болгодог, сагдуурхан наһанайм сэлгеэ һануулаад, тухагүй урдадаг гол тулдуумни болоно. Үглөөхэн бүри утаагаа гаргаад, урсахан гэрни үринэрөөр ниинэхэ, һайниие мүргэжэ, мууем дараад, хододоо үлзы тулдуумни лэ даа. Буряадаар «Мэдэхэгүй аюунам». Жаахан басаган урдамни зуража сэсэг һууна, хэдытэйбши гэһэмни, хэлэнэ: «Я, аюуна». Дулаашагүйхэн болоод, нэрээ хэлыш һануулбаб, ноохим гайхаа ядайлгаад, дүрбэн хурга харуулба. 6-тайхан шэмээтэйхэн, загаһа бариха һанаатай, Яруунынгаа эрьедэ яһалашье удаан һуунал даа. Аха. Би энэ мэдэнэб, танай Тулдуун нууртанай нуурай эрьедэ гэжэ. Тиихэдэнь үхибүүд хуу баһа гээд лэ загаһа баридаг гээшэ гү, аха? Баридаг. Хэдытэйһээ үхибүүд загаһа барижа эхилдэг бэ? 5-тайгаа, 5-тай. Ши баһа барилсадаг гүш? Үгы. Ганса хүбүүд баридаг гү, аха? Аха. Дүү хүбүүмни Дондог загаһа баридаг. Хайшан гээд, юугээр баридаг юм? Удочкаар. Юугээр? Удочкаар. Нэгэ дахи Улаан-Үдэ ошоод, папка баринхай. Ширабни Бусыгин Жаповтай яагаад, голой үдын эрьедэ һуугаад, шулуун тоогоотой байхань, тэрэнээ дороо гээд һуушаха байгаа. Полиси яажа байна, шэнэ бүхы ухаан бодол дээрэ һууһан шэнги гээшэ. Баһа тиимэрхүү һургуули яагаад. Үгы, һуугаад лэ тэрээн дээрэ ябашаха байна. Та тиихэдээ юун, энэ манай Буряадай гүрэнэй университедэймнай багшанарайш институдай эхи бурфак юумээр һураагүй? Үгы, һургуули. Худграфтал һураа. Худграфаа тиигээд дүүргээшье гээбди даа, тиигээд. Худграф тэндэ һураһан нэгэ дахи республиканска выставкада хээлтэй нүхэрөө зураад, хабаадалсаһан би. Бэшэ, тиигээд тэрэнээс дээшээ болоһон юм гэжэ. Гоё һайхан нютагта ажаһуунат. Тулдуун, энэ хажуудамнай Шэрэнги гэжэ баһа һайхан нютаг. Нютаг тухайгаа, нютагай домог юумэнүүд гэхэ болбол, энэ хадаа ууланууд тухайгаа хөөрөөл. Манай Тулдуун, би Шэрэнгиин хүн, Шэрэнгидэ түрэһэн, тиигээд мүнөө Тулдуунда нютагжаад байнаб. Нуурай хоёртой холошье бэшэ һаань, түрүүшээр ехэ хари гүрэн ошоһон шэнги ехэ уяржа, уярагша юм би. Тулдуун ерэжэ гү? Тулдуун ерэжэ, Шэрэнгиеэ, нуур дээгүүр Шэрэнгиеэ хаража. Ехэ һайхан газар, эндэмнай Шэрэнгимнай жаахан түгэлөө тэрэ ямар памятник природы гэдэг гү даа. Тиимэ гэжэ нэгэ газетэ уншаһан би. Тэрэ жаахан түгэлөө соонь арай бүхы энэ Сибирьтэ ургадаг модон ургадаг. Нэрһэн, алирһан, тэрэнги, арай бүхы юумэ хуу ургадаг. Тиигээд энэ ямар микроклимат гэжэ гоёор бэшээтэй байгаа һэн. Тиигээд тиимэ нэгэ компактный юумэ газар бии гэжэ нэгэ эрдэмтэнэй бэшэһэн статья уншаһан би. Тиигээд Шэрэнгимнай гоё ааб даа. Хара залууһаа һайндэр юумэндэ тэрэ ой соогоо хуу сугларжа, хүхидэг, наададаг газар. Тиигээд энэ Тулдуун голоорнь Сахюур шулуун гэжэ элбэг. Тэрэ нэгэ американска хүнэй бэшэһэн «Цветные камни» гэжэ томо ном дээрэ «Тулдунское месторождение цветных камней» гэжэ байгаа һэн, тэрэ зураг юумэтэй байгаа. Тиигээд тэрэ үхибүүн байхадаа тэрэ ой соогоо лэ гараад суглуулхаб, ябаа хүбөө газаагаа. Тэрэ ехэ түрүүн үедэ зон ябажа суглуулдаг байгаа. Ехэ тиигээд мүнөө тиигэжэ ябадаггүй, хомор болонхой лэ даа. Тиижэ байхадань тэрэ холын зоной, эндэхи зон. Эндэхи зон тэрэнээ юу мэдэхэб даа. Бидэ суглуулан шулуугаа олжо байжа үгэхэбди даа, тиихэдэмнай нэгэ түшөөнхэ, баанха юумэ үгэхэдэнь баярлаа, тиигээд лэ байдаг. Томохон болоходоо энэ һүүлдэ 10-аад жэл болобо. Эндээ суглаа юумэ хэжэ, тэрэ шулуу үгэхэгүй гэжэ хөөрэлдөөбди. Манай сельсоведэ һураад, яг өөһэдөө яахабди гэжэ. Юундэ тиигээб гэхэдэ, баһа «Правда Бурятии» нэгэ статья гараа. Тиимэ ямар бэ даа, нэгэ артель бии боложо, эндэ шулуу малтаха гэжэ. Тиимэ булта суглаа хэжэ байжа, ёһолоодоо орожо хөөрэлдөө хэһэн юм даа. Тиигээд тэрэмнай бүтээгүй, балай хүн малтадаг, барьдаггүй лэ даа. Тиигээд хэбтэдэг. Тэрэ гоё шулуунууд хэбтэһэн зандаа. Ямархан шулуунууд бэ? Ягаахануудынь, улаахануудынь агат гэдэг, сайбар, шарабтарынь сердолик гэдэг лэ даа. Тиигээд нэгэ жаа малтаа бүри һайншье байхадаа болохо. Энэ шулуунууд. Самородок гэдэг гүбди, тиимэ бүтэн. А тала дээрэ иигээд харгы юумээр ябахада, тэрэ нара юумэндэ яажа хуу хахарһан, яаһан шулуунууд байгааб даа. Ехэ Яруунамнай саана дээрэ Хабсагай гэжэ газар байна. Ородууд эгээл түрүүн эзэмдэжэ ерэхэдээ, Хабсагайда тэрэ острог, хэрэм болоно гү буряадаар, бариһан юм ха. Тиигээд тэрэниие онгойнь мартааб, 1630 гаран он гэхэдэ байгаа. Тиигээд эндэхи буряадта хашаһан байгаа юм шэнги лэ. Юунһээ боложоб даа, тэрэ хэрэмынь хуу задалжа хаяһан. Буряадууд, тэрэ үеын буряадууд нилээн сухалдаал гээшэ ааб даа ородуудта. Тиимэ байгаа гээшэ ааб даа. Ородууд нэгэ сэрэгэй юумэндэ хуультай, һургуулитай зон. Эндэ тэрэ буряадууд нэгэ нуурай эрьедэ хоёр-гурбан айл холо-холо тэрэ үмсөөрөө буусаараа байдаг байгаа. Тиигээд үлэржэ, сугларжа, мори юумэ унажа ошохо яахамнай зүрхэн хэрэгтэй. Тиигээд нэгэ юумэ хэһэн байгаа юм шэнги даа. Энээнэй һүүлээр тиигээд ородууд нэгэ Хэндын голдо хэрэм бариад, гурбадахияа барихадаа эндэ дахин бариһан. Тиигээд энэ Хабсагайн оройдоо гараад харахадань, бүхы Яруунань хуу харагдажа байха. Тиигээд бидэ урдын сагта хуу гүрэн юумэ хаража һуршанхай зон. Одоо тэрэ манай үе бүри яажа шадахаа болёо. Залуушуул, үхибүүднай энэ сагта дадалдаад, тэрэ эрьеынгээ һураад, саашаа һайн ябаха байгаа лэ даа. Тиигээд ябахадаа тэрэ юун гэхэб даа. Ну, бэшээ болоһон шүлэгүүднай ном болохо гэжэ һанадагби. Тиигээд ном болоходоо мүнөө мүнгэ зөөри хэрэгтэй. Урдань гонорар гээд түлөө болодог байһан байгаа. Тиигээд түрүүшын ном РМХИ-нтэ гаргахадань ехэ баярлаа һэм би. Энэ түрүүшын «Бухал» гэжэ номыетнай. Тэрэнииетнай хэн гаргаһан болоноб? Лопсон Тапхаев редактор байгаад гаргаа, Бургиздаа. Гэнтэ үбһэндэ байхадамни телевизорээр тиимэ ном гараа гэжэ хэлээ, газетэдэ гараа гэжэ хүн дуулгаа һэн. Ехэл баяр болоо. Баяр болоо даа, тиигээд яагаа ехэ гайхаашье байгаа, тиигээд гаргаа гээшэб гэжэ. Тии, номтнай жаахан гээшэ ааб даа, тиигээд, тиигээшье үхибүүдтэ зорюулжа шүлэг бэшэдэг поэдүүднай үсөөн болоно. Үхибүүдэй шүлэгүүд, хоёр ном болохо юм байна. Энэ саана детская литература, «Малыш» юунүүдые харахада, 5-10 шүлэгөөр гоё зураг хээд лэ ямар гоё номууд гаргана гээшэб. Нэгэ зурагтайгаар тиимэ ном гаргаха болоо һаа, хэдэн номой шүлэгүүд байна лэ даа. Тэрэ тиимэ нүгөө мал тухай, хүдөө үхибүүд тухай гоё зурагуудаар яагаа. Түрүүн хараасгайда хэдэн шүлэгүүдынь гараа һэн, Цэдэнзэ Барсамаанович яажа, гурба-дүрбэн шүлэгүүдынь гарахада ехэ гоё зурагуудтай гарадаг байна. Тиигээд тэндэ юун гээд гараа, «Отхон» гэжэ жаахан үхибүүдэй ном гаргадаг байгаа. Тэндэ гараа һэн Липатовай оршуулгатай ород хэлэн дээрэ, буряад хэлэн дээрэ жаахан хоёр ном. Тиимэхэн номууд лэ болохол даа. А мүнөө түрүүшын «Бухал» дээрэ үхибүүдэй һонирхожо уншаха нэгэ зураг байгаагүй. Тиигээд тиимэ газарай зураг нэгэ морид гү, юун, адуун гү, гүрөөһэн гү гэжэ ойлгохоор бэшэ. Яһала һайн художник зураһан байна. Тиигээд энэ үхибүүдэй темэдэ ехэ таарахагүй байна. Тэндэ һууна тэрзыжэ тэбхэр бэетэй телевизор, сүлөө сагые мэдэнхэй, хүлөө жиихэм эсэнхэй. Амһартаяашье угааха аргам нүхэд ерээгүй, шоройгоошье тугаархан шортоо хамжа дүүргээгүй. Номоошье һайнаар үзэдэг һаа, хоёроо заһаха хэрэгтэй. Гэрээр хаяһан хубсаһаа суглуулхашье хэбэртэй. Эжым баһал гэмэрхэнь, эндэ минииш гэм үгыл. Баабайн баһал ганирхань бараг хүн һэмнайб гэмэгүй. Тэрэ һууна түмпыжэ тэбхэр үетэй телевизор. Тэрэл намда һаалта хээ, тэрээнһээл харюу нэхэ. Зай, басаган, һэреэгшэ, замбаагаа эдихэгшэ, ямар зүүдэ хараабши, Ярууна нуураа һамараагша? Намарай һүни зүүдэндэ хараагүйш даа, Аюна. Хэлээд үгыш шэхэндэм, хэлэхэгүйб гэнэ, нюуна. Хүүхэлдэйгөө харааб, хүхэлтэеэ баряаб, харин та зүүдэндэм харагдаагүйб. Иимэ томо бэетэй, иимэ ута һахалтай, зүггүй томо хүн хадаа зүүдэндэмни багтаагүйт. Цыренжаб Цырендулмаевичай шүлэгүүд Монголой, Хальмагай, Буряадаймнай хүүгэдтэ зорюулагдаһан журналнуудта, суглуулагдамал сборнигуудта, мүн газетэнүүдтэ хэблэгдэдэг. Хэды жэлэй саана 80-аад оной хуушаар аймагайнгаа «Ярууна» газетэдэ ахамад редактораар хүдэлжэ, түрэл хэлэн дээрээ угсаатанайнгаа түүхэ, ёһо заншалда хабаатай олон-олон статьянуудые бэшэжэ, уншагшадай һонирхол нилээд татан байха. Мүнөө Цыренжаб Бадмаев совхоздоо шүлэгөөл бэшэһээр амжалтатайгаар ажаллажа байна. Мохин. Дирол, Орбит бэшэл даа, стимерэл шэбэгэгты, жвачка гэхэеэ эшэл даа, зажалаад булта үзэгты. Шэнэһэн модондо дохин ойгоор эндэ ябахадаа, шэмэтэй зохид мохин одоол яһала абагдаа. Гэртээ яаран бусаалби, бэлэг баряаб абгайдаа, гүйгөөд, гүйгөөд хубаахаб, баярлуухаб басагадаа. Шэнэһэн модоной охин, шэмэтэй һайхан мохин, шэмэдтэй мүнөө дахин шэглээб голой эхин. Гайхалтайхан юртэмсэ. Зунай үдэшэ һайхан даа, унай ехээр табижархёод, майхан соогоо һэрюундэ манай баабай һууха юм. Зэд тогоотой сайхандаа шэмхэ дабһа хаяжархёод, шобогор һахалаа хүдэлгэн шэмэтэй сайгаа ууха юм. Үбгэн баабайн ойрохон яагаад удаан һуухабши? Гэнхэй Доржо хүбүүхэй яаран сайгаа гудамхяад, наагуур саагуур тойрохоо, тэрэ хүбүүн табатай түргэн гүйжэ гарабал даа. Үбсүү сохимо ногоон сооһоо үлэн хооһон боргооһон, эгээл түрүүн Доржые эбтэй дайлан орооһон. Боргооһоншье боргооһон, хүбүүн саашаал зорёоһон, багахан нэгэ соорхой соо хүсэд ехээр сошооһон. Эндэшье бута, тэндэшье бута, эгээл үндэрнүүд булта, хүбүүн гайханхай хорон хараа үльгэрэй орон. Дүүрэн зонтой городтол тоогүй олон шоргоолзод, Доржын мэдэхын аргагүй тиишээшье иишээшье жороолнод. Тэндэ модоной оройһоо хирээ доошоо гэтэхэ юм, эхирээ олоһон юумэндэл харыт, харыт гэхэ юм. Харин хүбүүн юу тоохоб, үлэ өөдөө хараагүй, шоргоолзодоол тоолоно, үлэ мэдэг сүлөөгүй. Ээ, хүбүүн, юундэши энээгүүрнээ ябанабши? Гэнхэй сошоһон гүрөөһэн гэнтэ ойронь хүрөөһэн. Одоо хүбүүн сошоохо, абгад гэн лэ хүхиршөө, нюдөө аняад мэгдэнхэй, нүгөө тээшээ гүйжэрхёо. Мэдэхэ ангуудай нэгэн, мэхэтэй шара үнэгэн, Доржые гэнтэ харажархёод, дабын саанаһаа дохибо. Яагаа айхаар абяатай, ямар амитан бэ татай, гайхан тэндэ һэрмэрхэн, һонирхобо хэрмэхэн. Орой болоһон нарамнай модоной орой долёобо, майхан тээшээ хүбүүмнай одор табин харайба. Түрэл буусам ойрохон үглөө гэжэ үдэр байха, үшөө энэ руу тойрохоб, тойроо юртэмсэ одоо гайхал. Хүшэр хүндэ саг тохёолдоод, зоной сэдьхэл бодол хямроотойхон болоод байхада, Цыренжаб Цырендулмаевич нэгэтэшье муудадаггүй. Һайн саг буряад арадтамнай ерэхэл байха гэжэ найдан, ургажа байгаа хүүгэдые һайхан хэрэгүүдтэ зоригжуулха, муу абари зангые наадалан харуулдаг, угайнгаа заншалые һэргээхэ гэһэн дэмбэрэлтэ зорилгонуудые урдаа табинхай. Зохёохы ажалайнгаа түлэг дунда ябаһан Цыренжаб Бадмаев үшөөл олон угаа һонирхомоор зохёолнуудые уншагшадтаа бэлэглэхэ бэзэ гэжэ найданабди. Уулзатараа баяртай.